Ok, gente de YouTube, gente partners de YouTube y de AdSense, bienvenidos a un nuevo tutorial de cómo poner efectos de sonido a sus videos con efectos legales. Ustedes saben que no pueden poner sonidos que tengan derechos de autor, ya que YouTube los pueden penalizar. Pueden tener varios strikes, después de 3 strikes pueden eliminar tu canal, y ustedes no quieren que sus videos con tanto esfuerzo que han hecho queden eliminados. Bueno, yo no he tenido todavía un strike, había tenido un strike por otras cosas, pero bueno, he podido tener mi canal bien hasta el momento, aunque ahora es pequeño. Sé que a medida que se va pasando el tiempo, va creciendo, a medida que se publica videos de calidad. Sé que al momento pues de hacer los videos no tengo mucho talento en cuanto al hacer unos videos, pero igual yo creo que si uno tiene un talento de programación como lo hago yo, lo puede subir. Bueno, sin tanto bla bla bla, vamos a ver cómo ustedes van a conseguir los efectos de sonido con efectos legales propios de YouTube. Bueno, esto es algo nuevo, pues la música de YouTube también, si ustedes quieren música de YouTube, la pueden conseguir legalmente. ¿Cómo? YouTube nos da las herramientas para nosotros podemos editar nuestros videos. Ok, nos vamos a ir a nuestro canal de YouTube, Creador Studio, nos vamos acá en crear y acá nos dice bibliotecas de audio. Entonces tenemos la música gratuita, que desde hace tiempo está para todos ustedes. Ustedes pueden escoger el tema de música gratuita. Si a ustedes les gusta el tema, cuando ustedes le dan play, si les gusta el tema, se le dan descargar, que automáticamente a la izquierda, acá a la izquierda aparecerá el sonido del video. Acá a la izquierda aparecerá descargar el MP3, es MP3 que ustedes pueden agregar a casa estudio o su editor de favorito. Acá ustedes pueden generar buscar aleatoriamente por tipo de música, como colérica, dramática, inspiradora, oscura, positiva, romántica. Me gusta mucho la positiva y la música que es de acuerdo a los son totalmente, estas son prácticas, por ejemplo esta estamos acá, es para efectos de sonido. Los efectos de sonido están en la parte acá derecha de música gratuita. Nos vamos a efectos de sonido y solo le damos clic. Bueno, no se escucha muy bien ese. Vamos a este. Tampoco se escucha, miremos este. Como monedas, unas armas, ok. Ustedes pueden conseguir todo tipo de efectos de sonido, igual que en la música anterior. Nosotros podemos elegir la categoría. Nosotros podemos de tipo de películas, como de ciencia ficción, escogí de ciencia ficción. Nosotros también le podemos dar en favoritos acá en la estrella para guardarlo. Si yo lo doy en favorito acá, me va a quedar acá en la parte del menú diciendo favoritos, va a quedar en esta parte, pero obviamente voy a mirar este. Se llama Alien. Miremos este. Es como un efecto de miedo, de pronto para un video así como de temor, algo así parecido. Otro video, vamos a mirar otro sonido. Este es de tipo extraterrestre, sonido extraterrestre. Si usted lo quiere en descarga, le dan acá en descarga.
otro, también hay pura ciencia ficción, también hay sonidos de dibujos animados, igual los dibujos animados que presentan en la televisión. Miremos este, un sonido de sería bueno para sus animaciones. Bueno, y por fin ustedes lo pueden descargar y guardar en una carpeta como yo hago para realizar mis videos. Esto no tiene derechos legales, no te van a demandar el video. Es las herramientas que YouTube te da para poder editar el video y puedas subir contenido totalmente legal. Entonces, acá les dejo en la descripción el link donde pueden escoger los efectos de sonido que quieran, descargarlos y utilizarlos legalmente. Bueno, muchachos, en el próximo video que publicaré muy pronto estaré ayudándolos con un tutorial para que ustedes puedan proteger el video de los derechos o sea, poder agregarle derechos de autor a su video. ¿Qué quiere decir? Yo estoy subiendo contenido, pero hay otros que me están sacando mis videos y se están aprovechando de eso y haciendo contenido, haciendo dinero con mis videos. Les voy a explicar cómo prevenir eso, cómo agregar una licencia, un derecho de autor a su video y puedan reclamar ustedes ganancias de esos videos. ¿Qué quiere decir? Que si el otro usuario, un estafador, coge tu video, que tu video es 100% realizado por usted, coge tu video y lo sube a un canal y lo monetiza, las ganancias no van a ser para él, van a ser para usted. Es un truquito que yo tengo y puede funcionar obviamente con más cosas, pero aumenta más la probabilidad de que no te roben los videos y además de que vas a ganar. Si él sube el video, vas a ganar es tú, no él. Ok, bueno muchachos, los dejo, hasta luego, espero haberles ayudado. No olviden me gusta y suscríbete para más videos como este y muchos más de conocimiento de internet. Hasta luego.